Karbi Students Association Denarong Head Branch Ahin Pen Batir Piponsi Denarong Hawar Angkang Pialong Education, Child Abuse, Child Marriage, Anti-Drugs, Child Labor, Aputhak Denarong Chintong Ronghang Higher Secondary School Part 2 Aklamalong Pai Pai ni Pai Kreiner Keberni Awareness Program arnisi apharman kapaman pon. Labangso Awareness Program kapaman pon Ching Chiaprang Denarong Head Branch KSA Maipu Rakes Hansi Pen KSA Lama Pangjar Ponsi KSA Themalun Parjupon Pen Mai Charipon. Awareness Program Amayalong Child Abuse, Education Awareness, Child Marriage, Anti-Drugs, Child Labor, Criminal Activities Pen Kichinglok Ason Alam Chithan Chimum Ponsi Denarong Hawar Non Owikini Arisoi Jangatuma Pan Chirok Tok Amai Padupon Lapen Apia Poatum Pen Chinki Chithan Pon. Bangso Mailong Manping Aluhi, KSA Central Committee Maipu, Mir Jengkro, Lapen Denarong Town Committee Chairman Prodibingti, Lapen Chintong Ronghang Higher Secondary School Principal, Dhaneswar Teron, Lapen Hauraghat Regional Committee KSA Maipu, Budho Terang, Chunbang Gobin Milik, Anparta, Denarong KSA Samaipu, Sarthi Terang Pen Kichinglok, Lothan Bangatum Chetong Dunsi, Ingsamjin Pen, Pichun Pon. Netum Ciklojon Nerkep, Lengtang Lo, along. Son cerita mai mate awareness program ki bipon educational awareness tentang law drugs alama puthak netum alasi netum ninghang teng pen un pulang te atok anu karbi ang long do an amian ma son cerita mai ki bikang tung do tame tangka maha kadurita doko tetik lasi jat pen mo pejo pen tame nil tumang la baso ang thon mangen nil tumang bipon bom lo paplut pledan lo la si mon la so ciklo lok si nil tom long choksi an papleng tang lo si boga bangji ani tame nil tom son si mathapon bom. News Report Bikram Teron, Karbin Long Live.